Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Ilmu di channel saya Ilmu Sederhana. Nah, sobat, di video kali ini saya ingin memberikan tutorial bagaimana mengepres piston. Sepertinya ini piston oblak, tapi nggak kita quarter, nggak kita boringnya, nggak kita naikkan size. Coba kita dengar dulu suaranya. Jelas ya, kedengaran suara yang melitik oblak piston. Langsung saja sobat, kita cek dulu kondisinya gimana ya. Sobat, sepertinya ini nggak terlalu oblak ya, ini kok suaranya kasar kali. Kita ceklah kondisi bloknya ini gimana. Ini proses pengepresan setelah tadi kita melakukan pembakaran di kompor gas ya sobat, sekitar 3 menitan apa paling lama, kurang lebih gitu ya. Ini sedang kita press. Nah sobat, ini tadi setelah kita press dengan menggunakan alat ini alat untuk tambal ban. Kita press sesuai ukuran tadi ya, pilih-pilih lah berapa ukuran yang ada di blok. Kita coba. Jadi udah nggak jatuh lagi ya.
Nggak jatuh ya. Ini juga padat. Oke sobat padat, nah nanti kita coba dipasang gimana reaksi suaranya, dan kita nanti akan melakukan pengganjilan ring seperti video-video saya sebelumnya ya, dengan menggunakan kawat. Sobat, jadi kita menggunakan tali gas dalam ya. Ini tali gas nih untuk bagian dalam untuk motor universalnya. Ini kita gunakan yang bekas-bekas ini.